Benim ismim Mehmet Rıza, ayalım çıkaldığımızda bir kavakçılık dükkanı açmaz. Her güne tan yürüyüşten burun, hoş ballarımız kulavatkan vakitte şu bir günlük yan hizmetimizni başlayıp gitmez. Balam aldırma oynanla. Meninki iki balam var, birisi İbrahim 6 yaş. Yani birisi Mirinsa Kınem 2 yaş. Men dükkan aldırış vaktimde çoğamısı bilen billa hoşlarınki balları bilen oynaydı. La istayasa la yangru çö la Tugun yanı köy yangru çö la Şincanı köy yangru çö la. Ben dükkanda aldırış emas vaqtlarda ayalım bilen birge ballarımla sırtqa elib oynaman. Ballarım küçük hayvanatlarga bek amraq. Bugün hayvanatlar baxçıga ip geldim. Ballarım bugün xushal oyundunmu, xush oldunmu? Hoş